Tus phooj ywg, koj puas muaj ib txoj kev xav uas nws zoo ib yam nkaus li kuv thiab? Txoj kev xav ntawd ces yog hais tias zoo li tej phooj ywg, tej neeg uas yus ib txwm sib paub, ib txwm loj hlob los ua ke, kawm ntaub kawm ntawv los ua ke, zoo li luag tej twb ua neej ua yus ntej tag li lawm. Pom luag tej yuav tsheb tshiab, ua tsev tshiab, luag muaj tsev zoo nyob, muaj tsheb zoo caij zom zaws, ho yus ces zoo li haj tseem nyob qhov qub tas li xwb, thiab yeej tseem tsis tau muaj ib yam dab tsi tseem ceeb kiag li. Zoo li yus lub neej poob luag qab deb heev li lawm. Nws zoo ib yam nkaus li taug txoj kev deb uas luag tej twb mus txog chaw tag li lawm, tiam sis tig los saib yus tus kheej mas zoo nkaus li yus haj tseem nyob puag tom qab xwb. Yus tseem poob qab deb heev, zoo ib yam nkaus li koj tseem tos koj lub tsheb ciav hlau uas nws tsis txawj los kiag li. Koj tseem ntsia ntsoov koj txoj xub ke seb hnub twg koj lub tsheb thiaj los, tiam sis koj tig saib tom ncauj kiag ces lawv twb mus ploj tag lawm. Tus phooj ywg, yog hais tias koj tab tom taug txoj kev li kuv hais los saum no thiab, nws tsis yog muaj koj ib leeg xwb nawb mog. Kuv los kuj yog ib tug neeg uas zoo li ntawd thiab. Tej zaum muaj qee leej phooj ywg lawv kuj yuav luag yus, lawv yuav nug yus hais tias ua li cas yus lub neej ho tsis txawj zoo li lawv kiag li? Ua li cas ho tsis yuav ib lub tsheb caij? Ua li cas koj ho tsis ua ib lub tsev nyob? Tus yuav hais li cas rau yus los kuj muaj, yuav xav li cas rau yus los kuj muaj. Muaj qee leej lawv yuav xav hais tias yus nyob tom qab lawv lawm, nyob qis dua lawv lawm. Lawv xav hais lus li cas rau yus los kuj tau tag nrho, lawv tsis ntshai tsam yus tu siab, vim lawv xav hais tias yus tseem qis tshaj lawv, thiab yus tseem ua tsis tau zoo li lawv, yus tseem tsis tau muaj li yam uas lawv muaj. Tiam sis txawm li cas los kuj zoo, kuv kuj tsis tu siab thiab tsis pom qab chim rau leej twg, vim kuv ntseeg tau hais tias txhua yam nyob rau yus lub neej nws yog piv los ntawm yus tus kheej xwb. Qhov uas yus tsis tau zoo li luag, tsis tau muaj li luag, vim yog yus siv zog tsis tau txaus thiab yus haj tseem ua zoo tsis tau txaus xwb. Kuv nkag siab hais tias peb ua neeg nyob nyias muaj nyias ntu kev ua neej, nyias muaj nyias caam vaj xiv vib ib yam li Nplog hais. Yog thaum koj tseem muaj txoj sia nyob, tseem muaj lub zog khov kho thiab koj tsis tau nyoo swb, yeej yuav muaj ib hnub twg uas koj yuav mus tau ib yam luag thiab. Nws yeej yuav muaj ib hnub uas yog koj hnub. Tus phooj ywg, kuv xav hais rau koj hais tias, lo lus qhuas ces luag lam qhuas kom tau lub ntsej lub muag xwb, tiam sis lo lus thuam thiaj li yog lo lus uas yuav ua rau koj rhais tau ib kauj ruam nawb mog. Peb ua neeg nyob ces tib neeg yuav qhuas thiab yuav hwm tus neeg uas muaj txiag nplua nuj, txawm hais tias nws zoo li cas los xij, yog nws muaj nyiaj xwb ces sawv daws muab nws rub nyob rau pem toj. Ho tib neeg yuav thuam thiab yuav luag tus neeg uas txom nyem, lawv yuav muab tso rau tom qab. Yog li ntawd tej no, kuv yeej nkag siab zoo thiab kuv tsis xav li cas. Txawm hais tias tam sim no kuv yuav nyob rau xab tha nab kas li cas los xij, kuv yeej lees txais tau qhov tseeb hais txog ntawm kuv tus kheej. Qhov tseeb tiag lawm, kuv yeej yog ib tug neeg uas muaj lub hom phiaj rau yus lub neej ib yam li luag lwm leej lwm tus thiab. Kuv yeej tsis nyoo swb rau txoj hmoov thiab tsis nyoo swb rau yus lub neej, vim kuv ntseeg tias peb ua neej nyob tsis yog tim txoj hmoov, tsis yog tim ib tug yawm saub, tsis yog tim ib tug vaj tswv twg es yuav tso kuv los txom nyem li no mus tag ib txhis. Kuv ntseeg hais tias txhua yam nyob rau ntawm kuv ob sab tes, kuv ob sab taw thiab kuv lub tswv yim xwb. Tej zaum yog yus tseem ua zoo tsis tau txaus, siv zog tsis tau txaus, los yog hais tias tseem ua tsis tau ncaj tej yam uas yus ua es yuav ua rau yus lub neej sawv tau xwb. Kuv yeej tseem muaj txoj kev cia siab, thiab kuv yeej yuav tsis nyoo nyob nrog lub neej txom txom nyem li no mus tag ib txhis. Kuv yeej tsis nyoo hais tias tiam no kuv ces tag li no, tiam no kuv yuav tsis muaj li luag. Kuv yeej tsis nyoo li ntawd ib zaug, thiab kuv yeej tsis ntseeg li ntawd. Txawm hais tias hnub no kuv yuav poob qab los ib hnub twg, los yog kaj ntug tag kis kuv yuav tsum mus kom deb tshaj qhov no xwb. Luag tej twb ua tau, ua li cas yus thiaj li yuav ua tsis tau? Tib neeg ib yam xwb, muaj siab muaj ntsws muaj tes taw muaj laj lim tswv yim ib yam nkaus xwb. Muaj ib txhia lawv yuav muaj niam muaj txiv, muaj lwm tus sab nraud los pab rub lawv tes ces zoo nkaus li lawv yuav mus tau ceev zog koj, vim hais tias lawv muaj lub zog loj txhawb tom qab thiab rub lawv tes mus rau yav tom ntej. Muaj ib co lawv kawm ntaub kawm ntawv tag, lawv mus ua ib txoj hauj lwm, lawv mus ncaj rau txoj hauj lwm uas zoo. Txoj hauj lwm ntawd nws kuj pab tau lawv, rub tau lawv tes. Lawv ua ntev mus ces lawv yuav tau nce tam neej thiab muaj ncig li siab, kuj txhawb tau lawv mus tau ib kauj ruam lawm thiab. Muaj ib co neeg lawv ua lag ua luam, lawv ua cuaj txog kaum txoj lawm los zoo nkaus li lawv yeej ua tsis tau ncaj ib txoj uas yuav ua rau lawv lub neej sawv tsees tau thiab, ces lawv kuj tseem nyob lawv qhov qub li qub xwb. Txawm li cas los kuv xav hais tias tej no tsis tseem ceeb, vim hais tias nws yog tham mas xaj. Peb tib neeg ua neeg nyob yeej muaj caam vaj xib vib uas sib txawv, ib tug yuav thuam tsis tau ib tug, thiab koj yuav muab koj lub neej mus piv rau lwm tus tsis tau. Qhov tseem ceeb tiag ces yog nyob rau hauv koj lub siab, hais tias koj puas yog ib tug neeg uas xub xib vib tiag, koj puas yog ib tug neeg uas khwv noj khwv haus tiag, koj puas yog ib tug uas muaj txoj kev npau suav xav kom koj lub neej zoo tiag xwb. Qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws. Yog hais tias koj yog ib tug neeg uas koj ntseeg txoj hmoov, koj ntseeg Yawm Saub Vajtswv, es koj muab koj lub neej pov rau txoj hmoov, pov rau Yawm Saub tus coj koj kev xwb, koj niaj hnub taug kev mus saib seb koj lub neej peb xyoos plaub xyoos yav tom ntej yuav zoo li cas xwb, koj niaj hnub hais tias yog hnub twg kuv raug lej kuv mam li ua li ub mam li ua li no xwb, ces kuv ntseeg tsis tau hais tias xyov koj lub neej yav tom ntej yuav zoo li cas tiag na. Tiam sis yog hais tias koj yog ib tug neeg uas ntseeg koj tus kheej, ntseeg hais tias koj ua tau, txhob muab koj lub neej tso rau txoj hmoo, txhob muab tso rau Yawm Saub thiab txhob muab koj lub neej pov rau Vajtswv, es koj pheej niaj hnub pw xav thiab pw tos xwb, kuv ntseeg tau hais tias ib hnub twg koj lub neej yuav mus deb tshaj qub xwb. Txawm hais tias koj yuav mus deb tsis tau npaum li cas los koj yuav tsum mus deb tshaj qhov qub tau xwb tus phooj ywg. Kuv lub npe hu ua Pham, ua tsaug ntau.